Да, понял. Сен билан ойнайман. Қара, Адила. Мана о рейтингда. Мана рейтинг бакыр рейтинг, мана рейтинг, хафталык рейтинг. Маша рейтингда мен ҳозир қара, рейтингда жойлашуви аниқланмаган деган жойда турибман. Как? Қозоқстон. Сен биздин рейтингга түсүп қалдың ба? Қалай түсіп қалдың? Кет біздің рейтингтен. Менде 1 миллион подарка бар. Менде жил Адила, менде 1 миллион подарка бар. Рейтингде 3 та алайынмы? Ал. Мен іште тұрмын. Мен іште тұрмын. Мен тұрмын 3-ші орында. Алма. Екеуміз анау қыламыз ба? Қылмаймыз. Конкретно қылмаймыз. Адила. Ты меня недостоин. Адила, ты слышишь меня? Ты меня недостоин. Потому что ты гулящий. Подписчик Тарсар Дорн, он мне изменяет, он гулящий. Индюшер. Номеры бармы? То Лулу, то Баскакыз, то потом мен. Ты определись? Йох, мен уша сені яныңда қызды яхшы көрамын. Кімді? Яныңда қарыс қыз бар еді, кімді? Қарыс емес қой ол. Көзі қарыс қыз бар еді, бізге. Оғыз қарыс емес. Шырайлы қыз. Кім? 97-ші ел, 97-ші ел мәнді. Ол қызын, жігіті бар, он қызын жігіті бар. Охо, жігітін айны тамыз. Бейбе. Уша қыз білан кәпіләсін. Сен өзіне сені өтсін бас, мұн шама, сен өзіне сені өтсін ба? Адила. Не? У қыз білан мен кәпіләсін. Уша сен дүгенең білан кәпіләсін. Лулу білан икауын күйіп яңасын. Чүндің мен, шыны чу қыз білан кәпіләсін. Бәкөй қазақ қыздарына өқ, дәмет бәкөйдің. Бұмайды ол, бұмайды. Қазақ қыздарына жет алмайсын сен, Сардор. Бітті көрісті. Сардор, сен қазақ қыздарына жете алмайсын, конкретно, я тебе говорю, Сардор. Адиле, бітті көрісті, яқшы көріп қолдың, бітті көрісті. Кімді жақсы көріп? Иско. Иско, Иско, біләд, көтекенсі.